Jam naki gari? Jorhat le khojin cho, etia Jorhat te ja ase. Jorhat pahunchibole tu 1 ghonta upor lagibo. Etia cha bagan par kuri ase. Cha bagan. New Dam ko kamya asbona chengine. Asbo 10% dise, 10%. Asbona chengine. New Dam ko. Petrol pump la. Cho. New Dam ko lagi cheni wai. Mangan na party. Ekta yate ase sumo. Amno ke mek troshi chenye bi la. Asbona chenye ko yo we. Assam la ke te passenger auto lo na chenge, khamia train seat la te asbo se bu chenge ni. Gari la ki kla, khato ni kin na, higher shipu sa chincho, ina azana kom ko chenge ni. Chai, te Jorhat Tolbani, new missionary utoshe. Oh, new missionary Samuel kumana. New reception we, ite hotel Swagatam longone. Ya khoma gene. Cho, Jorhat Tolbegu. Bo bes. Kopi pian cho. Te hotel lelo chai gene. Pastor Kevin na etu believers. Etu Pastor Samuel laga maiki na kun? Etu maiki na, etu bedi usor ase. Oh, acha, acha. Etu amar church laga biswasi ase. Oh, biswasi na? Acha. Regina Baptist Church, Jorhat, Assam. Through the Church Leaders Fellowship, tai khan pra etu girja banai dishe. To Pastor Samuel laga ghor ase, aru etu first church construction thaka tu ete Pastor Deven pra bohi ase. Inside the church, church bhitor te enika ase. Here Jorhat la, Vijaynagar la, ako kikine. Ningwa chihili new missionary ange. Associate pastor shange. Pastor Samuel. Hoje kangine. Iya, Jorhat lage cho. Sokro ton atashi. Hipolo. Church, latsbo hipolo na. Koha kima ko kya tushil ba ke the hile. Pastor Dipen Nongwani. Oh, praise the Lord. Bhal na? Acha. Etu moi laga wife, sir. Oh, apni la wife na? Hoi, hoi. Acha. Mission khan laga order di pine moi Mrs. Dead hoar pasot second wife koribo koise to. Acha, acha. Etu oh, oh. Moi laga jibon sathi. Acha, acha. Bhal ase. the ni mi ye. Hina Pastor Samuel ki le. Hina Pastor Samuel ki. Oh. Etu Pastor Samuel la ghor na. Aru apni la maiki. Oh, acha, hai. Praise the Lord. Bhal na? Acha. Hana na? Oh, Hana. Hai, eman sundur pura thaki ase. Acha. Oh, bhai na? Oh, praise the Lord. Bhal na? Aru etu kitchen. Kitchen laga. Kitchen. Etu kitchen. Acha, hey, praise the Lord. Bhal na? Acha, acha. To, aru tai, etu room ama khan na. Oh. Acha. To room. Enike thake na? Sundur ase. Bhal pura thake. Apni khan tu enika mati pura thik pura mushe de na. Wah, etu ki ki hali kena mushe? Na, okol mati hi dise. Khali mati? Khali mati aru bas na. Oh, acha, acha, acha. Aiya. Guru laga na? Oh. Etu mushe she koile thanda bi hoy? Thanda, thanda hoy. New missionary hoto na. New missionary hoto shena sasa. Missionary ni. Ei, bosta ta thaki gol ha. Nila bosta ta ase. Kali to hoi ase na? Kali hoi ase na? Ki hobo lagi ase? Da besi jeng lo na. Awareness le. Awareness program ko shila ba lo nge pinne ti. Mission sa ke sa pe ti. Sa ka ko pas. Eneka gift dia tu bishi thanks. Apni khan ke dia ase koi kena, itu poila koi dia ase. Moikhan kiba dibole aha nohoi koa nishina. Kintu moikhan bi, moikhan la church laga missionary iti thake. Aro moikhan ekbar bi ahi kena itu church dikha nai. Apni khan kineka thaki ase, kineka fellowship kuri thake, itu khan najane na dikhe, dikha nai. Itu para ekbar tu jai kena sabo, koi kena ahishe. Itu hi program kuri kena ahishe. Aro bishwas thakibo ki aha din te aro moikhan milai kena Ishwar la kam ki kuribole thakibo, itu khan kuri thakibo koi kena bhabna thaki ase. Itu ahi kena apni khan laga church kineka ase, compound kineka ase, apni khan kam kineka jai ase, aro ki kuribo lage ase, itu khan sai loi kena moikhan bi dimag te rakhi loi kena wapas jabo koi kena itu hi bhabna kuri kena ahishe. Itu para koa nishina aji moikhan toh apni khan ke kiba church laga kiba development nohoile kiba banai dibole eneka kuri kena program kuri kena aha tu nohoi. Hoile bi aha din te moikhan dikhi loise, mon te yat thakibo, aro wapas jaile bi moikhan bi itu yat rakhi kena ekdin nohoile ekdin tu moikhan milai kena aro itu church te kiba ekta nohoile ekta kam tu Ishwar la nam para milai kena kuribo koi kena itu janai di ase. Thank you. Apna khan laga pore. Tai khan toh duita lora ase. Dangor wala toh bukhor ha nimite yate ahibo para nai. Aro etu tai laga ama ase. Etu hi apna khan laga Samuel Basfor aro etu Hannah. Etu hi apna khan laga missionary family ase koi kena apna khan ke janai di ase. Okay, thank you. যে মেছেজ বনাইছে। তো বিশেষকৈ আমি যেনেকে তাৰ পৰা জনকোঠৰ অহাৰ পাছত যেনেকে আপোনালোকে আমাক প্ৰাৰ্থনা কৰি দিছিলে আৰু আপোনালোকৰ প্ৰাৰ্থনা, উইটনেছ দি আৰু আমাৰ খান ওপৰতে বিশ্বাসী হ'ল, মোৰ ওপৰতে, মোৰ ফেমিলি নিমিত্তে আমি ভালকে আছোঁ। আৰু আজি মই একদম বিশ্বাস আছিলে আমি খান আকৌ একবাৰ মিলাই পেলাই আমাৰ লগা নিজৰ চাৰ্চ না তে প্ৰাৰ্থনা কৰিব পাৰিব। আজি ঈশ্বৰ লগা মৰম আৰু ঈশ্বৰ লগা না অনুগ্ৰহ কাৰণে আপোনাক খান আৰু আপোনাৰ পুৰা টিম লগতে আমাৰ খান নিজৰ লগা চাৰ্চ না চাৰ্চতে আজি প্ৰাৰ্থনা কৰিবলৈ মৌকা দিছে, সেইটো কাৰণে ঈশ্বৰক ধন্যবাদ দিছে। আৰু হয়তো একো চাইড ঈশ্বৰ লগা নামৰ পৰা দিব নোৱাৰিব, লেকিন আমাৰ খান সদায় মোৰ লগা ফেমিলি আৰু আমাৰ লগা চাৰ্চ মেম্বাৰ খান চব মিলাই পেলাই আপোনালোকৰ ফেমিলি আৰু আপোনালোকৰ চাৰ্চ মেম্বাৰ খান সদায় আমি প্ৰাৰ্থনা থ'ব বুলি ঈশ্বৰক আপোনালোকক জনাই দিছে।